Manatuʻi kapau ʻoku ke saiʻia he meʻa ko eni ʻoku ke mamata ʻetau channel, pea ke subscribe mai ki heʻetau channel ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ke u talanoa atu heʻetau polokalama ko eni ki he tahaʻi ʻuhinga ʻo e Tohi Tapu, pea mo e lava ke ke ʻilo ki ai, pea ta tau sio leva ki he Tohi Tapu, ki he ʻuhinga ʻa e taʻemahino ki he kau mataotao Tohi Tapu ʻo e ʻaho ko ia, tatau pē mo e ʻaho ni, mo e kau faifekau ʻo e ʻaho ko ia, kau Fālesi, ʻo tatau pē mo e ʻaho ni, ʻuhinga ʻoku faingataʻa ai kiate kinautolu ke nau mahinoʻi pe te nau maʻu ʻa e tahaʻi ʻuhinga ʻo e Tohi Tapu. ʻA ia ko e ʻuluaki meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke fakamahino ʻaupito ʻaupito, ʻoku taha pē ʻuhinga ia ʻo e Tohi Tapu pe ʻo ha toe tohi. Ka ke lau ha tohi, lava pē ke ke ʻilo hono ʻuhinga ʻi hoʻo lau e tohi ko ia. Te ke lava ʻe koe ia, meʻa ko ē ko e application, ke ke hanga ʻo apply ia ki he ngaahi meʻa kehekehe. Ka ʻoku ʻuhinga hoʻo lava koe ʻo apply pe fakahoko ia ki he ngaahi feituʻu kehekehe mo e ngaahi tūkunga kehekehe, koeʻuhi he ʻoku ke maʻu ʻa e foʻi tahaʻi ʻuhinga ʻo e Tohi Tapu, pe ko e talanoa. Ko e natula pē ia ʻo e fetuʻutaki talu ai pē mei muʻa. ʻOku hangē pē ko hoʻo fanongo mai ko eni ki he talanoa atu ko eni, ʻoku lava pē ke ke mahinoʻi kiate koe, ʻoku ʻikai te ke ʻilo kānokato ʻe koe ia. Pea ʻoku ʻikai te u ʻilo kānokato ʻa e anga hoʻo fakakaukau, pea ʻikai te ke ʻilo kānokato ʻa e anga fakakaukau ko eni. ʻOku lava pē ke ta femahinoʻaki, ke ta fetuʻutaki ai. Makatuʻunga ʻeta fetuʻutaki ʻi he mahino feʻunga pē kiate koe. Adequate understanding. Mahino feʻunga pē kiate koe ʻa e meʻa ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Koeʻuhi ke ke lava pē, ʻio, naʻa ku fanongo he polokalama ʻa Maʻafu, ne talanoa ki he kaveinga ko e meʻa. Sio? Ko hono ʻuhinga, he ko eni, lava pē ke ke pehē mai koe, ʻoku ʻikai ke mahino kiate au, pea ke tohi mai leva, ʻoku lahi pē niʻihi ʻoku nau tohi mai, ko e niʻihi ʻoku nau tohi mai lau kovi mai, ka ʻoku mahino ʻuhinga ʻenau lau kovi, pe ko e lau kovi, pe ko e lau lelei. ʻOku ʻuhinga he ʻoku mahino kiate kinautolu ʻa e tahaʻi ʻuhinga ko e meʻa ʻoku ou lea ki ai. Pea ʻoku tatau tofu pē mo e Tohi Tapu. Ko e ʻuhinga ʻetau lava ke tau fetuʻutaki, koeʻuhi he taha pē ʻuhinga Tohi Tapu. Mou manatuʻi ko e ʻaho ni ʻoku haʻu e kau fakaʻuhinga mo e kau mataotao ia ko eni, talamai tokua ʻe kinautolu ia ʻoku lahi e ʻuhinga ia ʻo e foʻi talanoa kotoa pē. ʻOku ou fakaʻamu pē ke hanga ʻo fokotuʻu atu kiate kimoutolu, ʻoku lahi ʻa hono founga ke fakahoko ki ai, e tūkunga ke fakahoko ki ai, application. Ko e meʻa ko ē ki he ʻuhinga ʻo e talanoa kotoa pē, taha pē ia. Ke lava pē koe ʻo mahino, ke lava pē koe ʻo sio ki ai. Kapau te u talanoa atu ko eni, ʻoku ou talanoa atu ko eni ki he ʻuhinga ʻe taha ʻo e Tohi Tapu, pea ke talamai ʻe koe, siʻi ʻoku mālie ia hoʻo talanoa ki he tōtalo. Pea ke pehē mai ʻoku mālie ia he talanoa ki he tō meleni. He ʻoku foki fakaʻuha e mātuʻa, tōtalo pē koe, tō meleni pē koe. He ʻoku ʻikai ko e tala, ʻoku mahino ʻaupito pē ki he kakai ʻoku nau fanongo mai. ʻOku ʻikai ko e talanoa ko eni he tōtalo, he ʻoku ʻikai ko e mataotao he tōtalo, pe ko e tō ngoue. Pea ʻoku ʻikai ke talanoa he tō meleni, he tala ʻe hai ni ʻe ako ki he meʻa ko e tō meleni. ʻUhinga pē, ʻoku lava pē ke ke mahino kiate koe ʻa e tahaʻi ʻuhinga meʻa ʻoku ou talanoa ki ai, pea lava pē ke ʻuhinga kiate koe ʻa e tahaʻi ʻuhinga ʻo e meʻa ko ē ʻa e Tohi Tapu. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. Mahino ʻaupito ʻaupito. Tatau tofu pē mo e pehē mai, ko e fakasōtoma, ko e meʻa fakalielia ia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke u tala atu kiate kimoutolu, ko e meʻa fakalielia ko ē ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ko e angahala ia. Ko hono ʻuhinga, he ko e ʻOtua ko ē ʻoku ne talamai ko e meʻa fakalielia ia ʻi hono ʻao. Kapau te ke fai ʻe koe e fakalielia ko ia, ʻoku ke angahala ai ki he ʻOtua ʻoku ne talamai ko e meʻa fakalielia. ʻOku ou fanongo ko ē ki he kau mataotao, nau ō holo he ʻaho ni, ko e fanga kiʻi meʻa fakapoto ko ē ʻoku nau tala holo tokua, ko e fakasōtoma ia, ko e fakalielia pē ia, ka ʻoku ʻikai ko ha angahala ia. Ko e hā e angahala? Ko ʻetau mātuʻaki talangataʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua ko ē, ʻa ia naʻa ne ngaohi kitautolu. Ko e angahala ia. Pea kapau ʻoku folofola mai e ʻOtua ko e meʻa fakalielia e fakasōtoma, ka ke fai ʻe koe e fakalielia ko ē, ʻoku ke angahala ia, ʻoku ke talangataʻa ki he ʻOtua naʻa ne taʻofi mai koe. Ka ʻoku ke sio ko e ʻuhinga e meʻa ʻoku tau ʻilo ai kehekehe ko ē, ko e fakasōtoma ia, ko e fakalielia, ko e angahala ia, koeʻuhi he ʻoku lava pē ke mahino kiate kitautolu ʻa e ʻuhinga e talanoa ʻa e ʻOtua ʻi he Tohi Tapu. ʻIo moʻoni ʻoku nau mimio ʻe nautolu e ngaahi meʻa lahi. Tau toki lave ki ai ʻetau ngaahi polokalama ʻamui ange. ʻOku ou fakaʻamu ke u tokanga he polokalama ko eni ki he ʻuhinga ʻoku taʻemahino ai ki he kau faifekau tokolahi ia ʻa e meʻa, ʻa e ʻuhinga ʻa e Tohi Tapu. Tatau tofu pē mo e kau Fālesi. Kau Fālesi he Tohi Tapu, talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, naʻe ʻikai te mou lau ʻe moutolu e meʻa naʻe fai ʻe Tēvita, Mātiu vahe 12 veesi 3. ʻA ia ko e ʻuhinga tō e fakamamafa heʻene pehē ʻe Sīsū, naʻe ʻikai te mou lau. Naʻe ʻikai mou lau ʻe moutolu e taʻehalaia e kau taulaʻeiki he temipale, koeʻuhi kuo pau ke nau fai e ʻIkai ko e sākalamēniti, ka pau ke nau fai e feilaulau he Sāpate kotoa pē. Naʻe ʻikai te mou lau ʻe kimoutolu ē naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua he kamataʻanga tangata mo e fefine, koeʻuhi ko e mali, ko e tangata mo e tangata, pe fefine mo e fefine. Ko e mali, ko e meʻa kuo fakahoko ʻe he ʻOtua, tangata taha ki he fefine taha, ke na nofo fakamali, toki fakamāvae ʻe he mate. Naʻe ʻikai te mou lau ʻe moutolu e meʻa kuo kau ki he toetuʻu mei he mate. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, ne mou lau ka ko e hā e meʻa ʻuhinga ʻene taʻe, hā e meʻa taʻemahino ai kiate kimoutolu. ʻA e meʻa ko e he ʻiloʻi ʻe Sīsū, taha pē ʻuhinga ʻo e folofola. Pea naʻe tonu ke mahino kiate kinautolu, ʻo hangē pē ko ʻene mahino ka ko e fehuʻi ia. Ko e hā e ʻuhinga meʻa ʻoku taʻemahino ai e folofola ʻa e ʻOtua ki he kau faifekau he ʻaho ni. ʻO nau toe haʻu nautolu mo e fakaʻuhinga kehe, tokua ʻoku sai pē fakasōtoma ai, tokua ʻoku sai pē faifekau ia mo e malanga e kakai fefine, ʻo tokua ko e vahe 10 ia ko e meʻa fakamāmonga ia. Mo e ngaahi ʻuhinga pehē. Nau haʻu nautolu mo ia ke fakaʻikaiʻi ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa te tau hoko atu ki ai heʻetau polokalama ka hoko.